Ising thakpagi sunnasing ahanbada yetki khutna pairaga thakpa, ani subada famlaga thakpa, ahum subada yenglaga thakpa, mari subada bismillahirrahmanirrahim solaga thakpa, manga subada ningsa ahumda thakpa, taruk subada thaklaba matungda dua asi songani. Alhamdulillahilladzi sakhana ajban furatan birahmatihi walam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubina. Thagajariba pumnamak Allah khaktagini mahakna aikhoibu mahaki rahmatagi mahau leiba ising pithakpiri amasung aikhoigi gunasingi maram oiraga ayakpa amasung akhaba oihanbide. Sangom thakpa matamda songadaba dua Allahumma barik lana fihi wa zidana minhu. Ya Allah masida aikhoigi damakta barkat pinabiyu amasung aikhoida hena pinabiyu. Ising amadi sanggom khak nattana atai chaba thakpa hawba khudimak tasu bismillahir rahmanir rahim songadabani.